D'Thema Superdreckskëscht wërft am Ament ganz héich Wellen an dat ass och ganz richteg esou. Et ass nämlech en Thema, wat eis politesch immens interpelléiere muss. D'Superdreckskëscht ass eng Aktioun, déi ass immens wichteg, déi Aktioun vum Staat, déi soll hëllefen, d'Offallverwäertung an d'Offallpolitik gutt ze begleeden. Dofir sti mer voll a ganz hannert der Superdreckskëscht. Awer ëmsou méi menge mer, dass se elo muss reforméiert ginn no alledeems, wat duerch déi Artikelen, besonnesch bei Reporter.lu an all déi aner Recherchen op den Dësch komm ass. Gëschter si mer an der Kommissioun gewuer ginn, datt hannert der Superdreckskëscht e Firmegeflecht steet vun enger Privatpersoun. Fir csv ass dat en absolutten No-Go. Duerfir schléit csv vir, d'Superdreckskëscht duerch en Etablissement public exploitéieren ze loossen. Dofir hu mir, de Léon Gloden an ech, an enger Question parlementaire ganz vill Froen un d'Ëmweltministesch gestallt. Mir kruten Äntwerten, awer net ganz vill. A virun allem sinn d'Äntwerten, déi klénge sou wéi, 't ass jo alles net ganz esou schlëmm. Et ass komesch, datt éischtens d'Mark Superdreckskëscht op eng privat Firma geet. Déi privat Firma huet d'Konzept vun der Superdreckskëscht ausgebaut, forméiert Leit, huet op där anerer Säit Firmaen, déi den Transport vun den Décheten organiséiert, obwuel extra gesot ginn ass bei der europäescher Ausschreiwung, Firmaen, déi och den Transport vun Offall assuréieren, däerfen net sech un der europäescher Ausschreiwung bedeelegen. An op där anerer Säit huet dës Privatpersoun dann och nach Firmaen am Ausland, un déi déi Mark verkaf gëtt, fir do d'Idee, d'Konzept vun der Superdreckskëscht ze vermaarten. Dat geet net. Do si mir als csv net domadder averstan. An der Kommissiounssëtzung krute mer och de Kontrakt gewisen, awer vun deenen 38 Säite just 34. Genau dat, wat mer wollte gesinn, nämlech d'Zuelen, dat feelt an deem Ganzen. An dat alles féiert derzou, dass dat Thema Superdreckskëscht fir eis nach längst net zou ass an dass mer do um Ball bleiwen. Doriwwer eraus gëtt et och nach e Pilotprojet säit 10 Joer, e Pilotprojet säit 10 Joer vun engem Drive-in Recycling Center. Och dee gëtt vun där enger Firma aus dem Geflecht vun där Privatpersoun exploitéiert. Säit 10 Joer keng Zuelen um Dësch, keen Audit, keng Konklusioune gezunn. Dat geet net. Hei muss Transparenz onbedéngt an deen Dossier kommen. D'Superdreckskëscht muss en Etablissement public ginn.